tupuna ko te reo e. Ha ha! Toi te kupu! Ngā tupuna tuku iho! Toi te mana! Ka oho te wairua! Toi te whenua! E te ruru nei au! Au! Au e hāki! Language is a gift, a treasure. Born into the night were the first words, seeds cast into the atmosphere. Three baskets of knowledge were sought by Tani to, from the heavens to help us nurture our language and therefore hold on to it for future generations. He taoka te reo, he kura pounamu, Iti kahuraki, mapihi mauria. He taoka pounamu kahuraki. I puta mai roto i te pō, te tīmataka ko te kupu, te kākano ruia mai rā ki Aotea. Ka ki te wānaka. Ka ki te wānaka i riro mai, tuaruri tua te me aronui, tuku iho i a Rangituaha. He taoka. He taoka te reo, he kura pounamu, iti kahuraki, mapihi mauria. He taoka. He taoka te reo, he kura pounamu, iti kahuraki, mapihi mauria. He taoka pounamu kahuraki. This land is your land. This land is my land. From the North Island to the south, from the west to the east. It is for all. Aoraki stands proud with the Waitaki flowing at his feet, the iwi below his korowai, a Ngai Tahu. And even though the people pass on, the land still remains our tūranga waewae, our standing place. Mo tēnei whenua, nōku te whenua, mai i te ika ki te Waipounamu, tonga ki te raki. at Opawa are respect, integrity, excellence and responsibility. We are all voyagers, on board together in our learning, paddling and working as one. We stand and grow tall as we strive to reach our goals. Taringa! Whakarongo! Kia mau! Hi! Ka tama o pawa e ka ruru nei! Toi te kupu, toi te mana, toi te whenua, ia ha ha! Aue ka tū te ihi, ihi ka tū te wana wana, ki runga i te rangi e tui o nei, tui o nei, hi! Ko ka uara o te kura o Pawa hei whakapiki o matou mana. Ko te mana akitanga, ko te ngākau tapatahi, ko te mahi hiranga, ko te mahi kawenga, he waka eke noa, toia te waka, mahia te mahi. Tama tū! Tama ora! Tama noho! Tama mate! Toi te kupu! Ka tupu nā tuku iho. Toi te mana! Ka oho te wairua. Toi te whenua! E te uru nei au, au, au e hā, hi! Whaia te pae tawhiti kia mau! Hi! Te pae tata whakamua kia tina! Tina! Hui e, hui e, tae ki e, aue hi! So, as we head off stage and into the world, we need to accept the challenges that face us, continue our search for education, learning and understanding, hold fast to our culture, as without mana and prestige, the essence of who we are will be lost.